Долгожданная встреча односельчан прошла в живописном селе Гавр, расположенном в Бахчисарайском районе. Уроженцы этого села и их потомки каждый год с нетерпением ждут этого события, чтобы вновь собраться у родных гор на берегу реки Бельбек. После долгой разлуки и тяжелого возвращения на родину эти встречи дали возможность сохранить память. Сегодня каждый потомок родившихся здесь крымских татар хранит историю родного села и чтит память предков. Из года в год пожилых людей на встрече односельчан становится все меньше. Они спешат делиться своими переживаниями и воспоминаниями о детстве в родном селе. Сидика Бекировой было всего 11 лет, когда ее разлучили с родиной и отправили в ссылку. Çalın kelip tayandı, Başım, közüm aylandı. Bizim Qırım tatarları Orta Aziyağa yollandı. Bu türkü vagonda çıqtı. 97 adam edik bu vagonda. A, kite kite 47 adam qaldı soñ öyle öyle. A, mında mektepke birinci sınıfnı oqudım men, ekincige başladıq, cenk başladı. Ondan bitti oquv. Mektep, eto, yedinci sınıfqancı bar edi. Ana şu caminiñ öbür çetçiğine de yaqın mektep bar edi. İfaq, eto, v obşem, üçünci sınıfqancı bar edi, soñ yedinci sınıfqancı bar edi mektep. A soñ yedi sınıf bitirgen kiteler edi Kökkezge oqumağa. Kökkezde on sınıf bar eken. Köpürniñ bu çetinde a cami, Yufaq cami bar edi. A yuqarı mallede mına bu pek balaban cami bar eken. И этот, o caminiñ içinde dom kultura yapqanlar. В селе до сих пор сохранилось немало старых крымско-татарских домов. Один из них – дом Сидика Бекировой. Каждый раз, приезжая на встречу односельчан, Сидика Бита спешит к родному дому, чтобы вновь окунуться в воспоминания о счастливом детстве, рассказать о нем детям и внукам. Bu evde babam, anam, eki dane kadam bar edi, men yaşay edik. Ne diyem, balalığım diyem, balam, şeñ vaqtım diyem, ana babam körüne közüme, balam. Oynap yürgenimiz kele közüm ögüne. Здесь прошли, прошло детство Биташки. Это наша история, история нашей семьи. Как их в одну ночь депортировали, за одну ночь весь народ. И приезжая сюда, переполняют эмоции огорчения, что они вынуждены были покинуть этот, свою родину, этот свой край. Они, конечно, хотели бы вернуться сюда, но так получилось, что мы живем сейчас в другой стороне Крыма, но ежегодно возвращаемся сюда, чтобы мы не забывали, мы уже внуки, у нее уже есть правнуки, которые тоже не должны это забывать. До депортации в Гавр проживали преимущественно крымские татары. Жители села работали в колхозах, где выращивали фрукты и табак. Bu köyde evel zamanı sürgünlikten ögün 172 qoranta yaşar edi. Onı 99 fayızı Qırım tatarlar edi. Mına bunda aşa mallede, biz şimdi aşa mallede oturamız. Şimdi Çoqraqnıñ yağından ötken bir soqaq bar. O yerde Eskender ağa bey degenni balaban alma, armut bağçaları bar edi. Soñ qarşı mallede Tomalaq bayır bar adı. Soñ onıñ arqasında Gülsüm apteni bağçaları degen yer bar. Onıñ adı ondayın. Soñ dedim, bağçalar bar edi. No, esası tütüncilik edi. Anam, babam bayağı yaşta ediler. 22 yaşında babam edi, anam 20 yaşında. Uje evlengen ediler, balaları da bar edi uje qollarında, köçkende mından. Neme degende, eki balasını emitken ediler, köçken ediler Özbekistanğa. Qorlanıp, morlanıp, berlen evraqnı maqtay ediler, işte emetkende, nas tütün daje cıyğanlarını. Anam ayta edi, saba turamız, ketemiz neme tütün cıymağa. Cıyasıñ, soñ ondan obed, obedke ecik, obedten soñ başlaysıñ onı destelemege. Tizine qoyıp, sıypap-sıypap, bir yere buruşık olmaq kerekmi? Bu köydeşler körüşi meni ruhlandıra, canım kötere, şto bizim tamırlarımız emetkende, yüreğim bir türlü ola daje, ağlaycağım kele, añlaysıñ? За долгие годы ссылки уроженцы села сумели сохранить любовь к родной земле, передать ее потомкам. Хоть и разбросаны они после возвращения из ссылки по разным регионам полуострова, но всегда спешат навстречу односельчан, чтобы познакомить между собой детей и внуков, чтобы вдохнуть всей грудью воздух родных мест. Men anam, babam doğma bu köyli. Şu köyge kelgen yılları yerleşecek oldıq, qısmet olmadı. Şunıñ Bağçasaray rayonınıñ Qalımtay köyüniñ nesinde yaşayım. Amma er yıl kelip bu köyde toplaşamız ğavriler. Birinci olıp doqsanıncı yılnıñ başında edi, Alla rahmet etsin, Rasim ağa Üseinov organizovat etken edi köydeş körüşüvin. O vaqıt 50, 60, 70 adam er yıl cışılamız, körüşemiz. Köydeşler bir-birimizni unutmaymız. Ondan soñ da bir-birimiznen alâqa tutamız. Bu köyge kelem, anam köyü, babam köyü, olarnı hatırlamaq içün. Mına kelemiz, torunlarnen, balalarnen kelip quvanamız. Anam bir yıldan ziyade rahmetli oldı, anam da kelip kite edi. Mına anam ketirip quvandıra edik. Üylerin köre edi, işte, mına üyleri daa tura, no. Biyaqlarını pek begenemiz, avası temiz, yeşillik, pek dülber yerler. Anamnen babam mında doğulğanlar, qarbam, bitamlar mında, baba taraftan bitamlar mında başta tütüncilik eken, işte, laflar, babam lafları aqılımda qaldı. Üyleri daa tura, eki qatlı, işte, adı eki qatlı o vaqıtta Qırımda üyler alçaq ola eken. Bir çoq yıl aralarında mına köy körüşmesine kelemiz, şto, mına bizde endi torunlarımıznı ketirdik, mına bu topraqın, bu Vetanı unutmasınlar dep, ava toplanğan yerimizge qoldan kelgen kibik toplaşuv olğanda kelemiz, balalarnı tanıştıramız. Quvanam, Sevinem, ana-babamnıñ köyüne, Vetanıma kelip, bütün köydeşlernen körüşem, tanığanlarım çoq içinde yaşosam da, a, pek yahşı, zevqlı keçe körüşüvler. Встреча односельчан в селе Гавр проходит душевно и тепло, здесь царит атмосфера большого праздника. Этот долгожданный день они проводят в кругу знакомых и родных, тех, кого объединяет трепетная любовь к земле предков.